korbuk tipra mothani phaising tei khlaiui east mane ko dewan west mane ko dewan tei laugang bisino khobui baragi dogan bazar committee rokno bo sikla rokno thungjaknai manui bagui rekha bat ball stump volleyball badminton abo kahai rokno saikhna rekha khnai nai chiri mangpli hambai de aro burigi dukano paisa peka chini diploma tani bukhakte keno chimo jakha ke bubagrano bo hambai te especially hambai mare male chini da bisalno chingno bo cricket bat ball thangnan bagai chingno man bagai hambai norok biangni borokno rejakha angke chung specially korbuk andar ni borok angke chung logang bisini phaika angke chini aro kaisa chung khela tournament khainai nei saleimani abun bagai chini dara chungno specially bagai idin korino angko donation hambai जों दिनै kaisa o jago जों खेला दुलानि बागै जों kaisa o jago manui yafarka chini logang bisi tei chini west maniko bisi tei east maniko bisio जों tabuk volleyball tei football cricket thungjanai angke tei badminton जों yafarka ge chini o jago dukandar rok bo tongo ke chini aro borok bo dukandar rok bo thungba ge borokno bo जों tipra motha torop theke rekha haipano ang nayo o chikon mikon baino जों kisa awareness ongui thango tomani gangke kwbangma borok khela dula tabo जों cricket ba football angle thungdino hino volleyball thungdino hino जों awareness bo khlai tongo jate omo rok thungka hingkai mane o drugs rok bo kisa drugs te biri cigarette boti rok kisa komung ke जों nayo bonono jate borok chini borok tipra sarok kisa kaham ongthung ha boi hai जों tipra motha ni bukhakte kwbang reime phano जों je chuksak kisa pano जों yafarka bubagrat ni bisingtei ang hambai ranai chini tipra motha ni chini block president hiron maitripra te chini MLA borom ganang chini Sanjay Manik sir borongni dagi mungbai no tini borokno yafarjaka जों je manai samogri